wych i ymarfer geirfa. Bob math o geirfa, ond geirfa hawdd ydy rhain. Okay? Hawdd, easy peasy, hawdd. Dyna be ydych chi'n neud, okay? Mewn timau, un ar ôl y tro, ydych chi'n neidio yn y canol, dewiswch gair, mynd adre, ac yn dweud brawddeg. Ar ôl y gwers Cymraeg, mi fyddai'n mynd adre, hwrê! Right? Os ydych chi'n iawn, neidiwch allan yn ôl i'r queue. Person nesaf, iawn? Okay. Os ydych chi yn anghywir, a ydych chi ddim yn gwybod, be di aros, ddim yn gwybod, forfeit. Dyma'r forfeit. Right. Gada yr aros ar y llawr, neidiwch allan. Iawn? Iawn. Nawr, yn eich timau, mae gennych chi 1 munud i edrych ar y geirfa ac yn penderfynu, decide beth ydyn nhw. Iawn? Okay, tîm yma a tîm yno. Mae gennych chi funud. Derbyn fa. Reception. Iawn. 1, 2, 3. Dros y haf mi es I i'r traeth. Da iawn. Dwi'n licio nofio yn y môr. Da iawn. Dwi'n edrych ymlaen i'r penwythnos. Rwy'n y gwers Cymraeg dwi'n mynd adre. Heno dwi'n ffonio ffrind. Da iawn. Dwi'n gweithio yn y swyddfa. Ie. Dros yr... Dwi'n hoffi beicio efo fy nheulu. Da iawn. Dwi ddim yn licio mynd I pwll nofio. Dwi'n aros yn y tîm! Dros yr wythnos dwi'n chwarae pêl-droed. Yay!